Welcome back to my channel, my people. Greetings to you all according to the time you dey see this video. If you are new to this channel, please try and subscribe. And if you're a returning subscriber, thank you so much and God bless you. My country people, una welcome back once more for internet space. You come hear this information that popular controversial journalist called Kemi Olunloyo don call out Davido, the popular Nigerian singer, and the wife Chioma for posting their wedding arrangements publicly on social media. You know say Davido and Chioma dey plan for their wedding recently. And the way these people dey take plan this wedding, omo, e be like say the thing go shake this country. Previous time, Davido showed off how he engaged the fiancée, Chioma. He proposed to her with a beautiful diamond ring. And according to Davido, the diamond ring wey he take propose the lady, I mean his fiancée, can buy two to three Rolls Royce car. And we all know the amount Rolls Royce car is being sold. So person wey come propose with a diamond ring wey fit buy two to three Rolls Royce car, you go know how the wedding go be. And also, according to Cubana Chief Priest, the popular chief priest wey so many of us know, according to wetin he talk, he talk say for Davido's invitation card, if he plans to sell that Davido's invitation card, that he go make 5 million naira for one card. That is to say, if two cards are being sold, he go make 10 million naira just for the IV alone. Omo, people get money. Money is good. Money stops nonsense. If people dey talk say money no be everything, na lie. E get some parts wey money be everything. The way I dey take see this Davido's wedding, omo, the thing go be one in a million because the way dem dey plan am. If you see the way dem dey plan am, you go know say e no be child's play. So na so this popular journalist called Kemi come see this thing for social media, the way Davido come engage the fiancée Chioma, the invitation cards and everything, the venue of the wedding. Na so this woman come see everything and come call out Davido. According to the lady, she told Davido that he shouldn't have publicized the wedding. That people go download his picture and that of his wife and take them to evil place. She also tell am say the way he come make the venue of the wedding public, that e no dey good. Even the engagement ring wey dey for Chioma's hand is between $1 million to $5 million. So now the woman dey ask Davido, as he come show off all these things, does he want people to feel less of themselves? Abi he want people to start stealing? She talk say this thing wey Davido do, that e no fair, e no good. That na for wicked world wey we live in, that e no suppose do that thing wey e do. My country people, na so this lady come talk for social media. Now my question be say, why this lady dey drink paracetamol for the headache wey dey suffer another person? If I'm to say, this thing wey Davido do, this post wey e come make publicly, no be anybody's business. Na Davido's life, and he go live the life the way he wants. So for this lady to come out dey talk say that Davido shouldn't have posted his pre-wedding picture, shouldn't have posted where he dey engage the fiancée, or showing off the engagement ring and so on. And for her to come out dey talk say evil people go carry the pictures go evil places. Even if they carry am go, no be her picture wey they come carry go. Na Davido's picture. So leave everything for Davido. Nobody knows how prepared Davido be. So make she leave am, make she leave am. Although she gave an advice as a mother, she gave him advice as a mother, but on the other hand, she can't live Davido's life for him. She should allow him to live his life the way he wants it. And for the one wey she talk say that Davido proposed to Chioma with a diamond ring that cost $1 million to $5 million, that does he want people to feel less of themselves? See, anybody wey wan feel less should feel less. And anybody wey get sense go know say all fingers are not equal. Davido engage the wife with a diamond ring of such amount doesn't mean say people should go start stealing to meet up with Davido. No, Any sensible person should know say that he or she must be contented with what he or she has. So for this thing wey this woman talk, that this thing wey Davido do go make so many people, that it may cause people to start stealing, is a very big lie. Anybody wey wan steal go steal. So anybody wey dey try to imitate or trying to be like somebody, na the person do himself. So make she no dey think on his behalf, because anybody wey dey plan this kind wedding, anybody wey dey do this kind thing, don dey strong in spirit for a very long time. So make she calm down, because 001 Davido wey people know no be ordinary person. Na strong man wey he be. Dem no dey chop his ear anyhow. The only thing wey this woman needs to do is to pray for him if she truly loves him. She should pray for him so that the wedding and everything will go successfully. And also the marriage will last. And also the type of marriage wey dey give God glory. So na all these things should be her prayer points. Congratulations to them once more, because God's anointing is really on them. Let's congratulate them, guys. Thank you so much, my wonderful people. Tell me your opinion based on this alleged information wey we come hear on social media. Tell me what you think about this thing wey this woman come talk. And if you haven't subscribed to our channel, what are you still waiting for? Click on the subscription button, like and share our video, and also turn on your bell notification so that you always get notified whenever we post a video. And to my returning subscribers, thank you once more and God bless you. So guys, see you in my next video. Bye.